Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab uas tsoom saib tsoom mloog txhua txhua tus thiab tsoom niam tsoom txiv, nej txhua txhua tus kuv tau coj nej mus xauj peb tus dej loj loj uas txhua niaj txhua xyoo mas lub 7 hli 8 hli mus rau 9 hli no mas muaj coob niaj ntau tus tau nuv ntses no na yom. Lawv ntawm no qhov chaw no mas qhia nej sawv daws paub tias lawv txwv tsis pub muab diam no nqaij muab suav tawm xob hlawv thiab lawv txwv uas muab tshuaj tua no na. Lawv tsuas pub txog tias yuav nqa cov qhaub uas nuv ntses ntawd mus nuv xwb no ces ntawm lub pas dej kuv nyob ntawm tus choj no mas nws loj thiab nws dav kawg nkaus. Nej xauj hauv lub xov tooj no ces nws kuj zoo li no los nej xauj mav vij teev tej mas nws luaj no xwb os, tiam sis nej mus pom nws thiab txog ntua qhov ntawm no mas yog ib qho loj tshaj plaws thiab zoo nkaus li ib lub nroog hiav txwv uas lawv tham txog tias tsis zoo li cov kawm khaum mus tom Txoob Kuj los teb chaws ntawd na. Nws kuj yog ib lub nroog uas ntsuab xiab thiab loj kawg nkaus li no ces kuv coj nej mus qhia tias lub nroog ntawm no ces nws kuj nuv tau cov ntses uas muaj tau li uas 7 8 kis lus kas tej no mus rau 5 kis lus kas li no. Nws kuj yog loj kawg thiab ntsuab xiab xwb na. Ces yog ib qhov uas ib txwm li cov laus piv tias qhov chaw ntawm no thaum ntxov no lawv piv lub pas no ces yog tias nram qab roob quas qab pas zaj, quas qhov chaw twg no na thaum ntxov ces lawv cov laus piv tham dab neeg tias qhov no thaum ntxov zaj nyob no na. Yog ib qhov lub pas dej uas ntsuab xiab thiab loj kawg nkaus thiab tus dej no mas txaus txhawj thiab txaus ntshai heev li. Ces kuv yuav coj nej mus saib tus dej no lub pas no saib zoo li cas rau li cas no ces kuv li mam li pheej thaij pheej tham qhia rau nej mloog saib nws muaj tus xwm txheej los tus xwm zeej dab tsi los puas thaum ntxov li keeb kwm yog muaj li cas tsov rog puas thaum ntxov li nyob rau qhov chaw uas thaj chaw ntawm no na coj nej saib tau na. Nyob rau lub pas no mas thaum ntxov mas nws yog ib lub loj heev li, nws tsis yog ib lub yau li yim no. Thaum ntxov no ces lawv tsis tau ua tus choj no mas lub pas no mas ntsuab xiab thiab twb tsis kav xauj li. Yog cov uas thaum ntxov cov lawv tham tias cov uas ua qub kev tsis ntseeg tswv no na muab tham li ntawd yog tuaj pom lub pas dej no txawm cia li poob plig los kuj muaj, txawm cia li ua tej yam uas ua npaws ua mob rau sab cev nqaij daim tawv los kuj muaj no na. Rau qhov tias lub pas no mas ib txwm uas kaus nplooj rhiab si tsis muaj nroj tsuag poob rau hauv li. Tab txij thaum lawv muab tus choj no coj los ua tag li no ces zoo li nrov dhau lawm los yog li cas mas ua rau tus xwm zeej los yog tus tsiaj no nws txawm cia li tau tsiv lawm los yog li cas mas lub pas dej no los kuj ib nyuag phob vog lawm. Tiam sis mas nws kuj muaj ntses coob heev li na. Nyob rau hauv no mas nws tob heev li na. Hauv no mas koj muaj ib txoj hlua uas muaj tau li 20 30 mev, khi pob zeb txawb mus hauv tag nrho kav tsis tau ti qab li os. Nws kuj tsis yog ib qho yuav yooj yim li. Thiab nyob rau hauv no ces lawv tsuas caij uas nkoj los yog tias phuaj thiaj lwm tau mus hauv no xwb, ho mus txog qhov kuv hais tias yus yuav da dej los ntaus tsib lim dej ncig dej hauv no mas yus tsis kav mus ib zaug li na. Nej txhua leej txhua tus yog xav paub thiab xav pom txog qhov no no los ho sau ntaub sau ntawv thiab ho tuaj saib kuv no ces kuv mam li coj nej mus xauj qhov chaw ntawm no, nws ib qhov chaw uas zoo nkauj heev thiab txaus txhawj los yog mus txaus ntshai kawg nkaus rau lub pas dej ntawm no li.